Jadi songon i ma tulang, rap do hita mamereng situasi. Unang be tatambai debat tu hita. Molo taulur waktu, hot ilmu selamat 15 ari ai. Tabereng situasi. Jadi pos rohangku di hula-hulangku Nainggolan na tinggal di Sipahutar on, dibereng hamu do raja nami, manang na boasa do dia hami, hita dua nami. Jadi mangelek-elek ma. Hami ma, secara pribadi mangelek-elek au, sonari ma selesai. Ia mangibaku. Manang songon dia solusi, bos rohanta. Alai molo selesai, sonari ma selesai. Betak, hot mulak annon sian huta on, main keliling, tor bisa ibana, ro, anak ni halak, marungkun ibana. Songon i ma roha nami, ia tung na paborhat hami, tor, bapon na seok kami tondina, na gabe sada turuturuan. Songon i ma na otu. Hape dung hupasahat holongki tu Ho, hurimpu do gabe pasonang rohangki. Na somba na gamanki muba do di janji. Lupahon ma ito nimmu Tuhan. Tarhirim au dibahen Ho ale. Dibahen Ho maniak ateatengki. Hansit pe pambahenanmi tu au da hasea. So pola jujur rohangku ito. Tung hansit pe pambahenanmi tu au da hasea. So pola jujur rohangku ito. Jala pengeluaranna angka amang lengkap do adong dison. Mulai sian na tabuka mulai martutur sahat tu ulaon rasi sahat tu sadari on. I ma sian hami natuatua ni huta, 104.450.000. Partingkian on, di hela roha, di hita natuatua. Asa dos rohanta taringot tu pangkataionta di bagasan sadari on.